I just signed another fantastic deal with Excelsis Stitches. When I say Team May, you will say we move. Yes, so my people, make una come invite Judy Austin, make e come see the way God take dey answer person prayers, the way God take dey fight for person. Like, God speak for our beautiful wife May when he don't have any other thing to say. My country people, hey, hey, our beautiful wife don sign another endorsement deal. My country people, when I hear this matter, na so my body dey sweet me cool. Now say sure, na so this our God take dey work. Like, our God too big oh. My people, make una follow our beautiful wife May, make una follow and thank God, my people, because this our God, he too powerful. My goodness sake, like our beautiful wife May just dey drop this one for her Instagram story, never too tey. Now say make I come drop the good news for my ogbonge people. Say our Team May, oh my God, if you dey here for our beautiful wife May, make you let me know for the comment section. Like, hey, women supporting women, yes, so na so God go dey bless our beautiful May. Like, our beautiful May, she don go, nobody can stop her, and na so many more endorsement na so e go dey come, my country people. Like, comment, Nigerians come dey congratulate our beautiful May, say hey, hey, say the kind God wey dey her side oh, say the God e too big oh, my people. Like, God of vengeance, e don fight for our beautiful May, my people. After this matter of Judy Austin and Yul Edochie, e don dey go for the social media about the gbasgbos of Yul Edochie second wife. Na im our beautiful May, na im God come butter her bread. My people, like, wetin our beautiful May come dey find again? Like, God don dey fight for her for everything, like, from different different angles. Una no see the way she come take dey glow? Like, oh my God, hey, when I see this very video for her Instagram page, like, I was so, so happy. I say, sure, so na so this our God take dey work, my people. If una dey serve God, make una dey serve am well yo. Una no see the way God take put smile for our beautiful May face? Like, many, many more dey come oh. This is just the beginning of her success. Like, the one wey e be say Yul Edochie be want, wey our beautiful May dey cry, like, our God e no gree for that one, my people. Una remember say Yul Edochie dey follow AY dey para say na AY na him carry him wife come out, my people. Like, AY dey carry him wife dey go different different party, dey go different different endorsement, dey go different different place. Say make AY comot hand for him wife body, because Yul Edochie don see say him wife don dey better. Like, hey, hey. Like, my people, Judy Austin right now, you don carry heart attack about our beautiful wife another new endorsement deal. Like, this new endorsement deal wey she just get so, na this lady na im dey sew all the beautiful dresses wey una dey see for our beautiful wife body. Na im the lady come make am the ambassador. Hey, hey, my people, like, e shock. Normally e shock Judy Austin and e come still shock Yul Edochie. Like, Yul Edochie come comment for the internet, e come dey advise, don't beat woman, blah blah blah. The other day e come out say people dey threaten her, say people send death message to him family, blah blah blah. When Nigerians come blast am say, guy, make you enter house, nobody dey threaten you. Na wetin you dey think, na wetin dey for your mind, na the bad thing wey you do, na you dey feel say people go dey threaten you. Say nobody dey threaten you. Na just the, I mean, na the karma na e dey come for you and Judy Austin, my people. Like, Judy Austin, my country people, I first talk am for my recent video say Judy Austin, she don go hide. I mean, Judy Austin, she's nowhere to be found. Oh my God, like, Judy Austin wey dey come out every day, dey use her hand take dey knack her chest say she be original husband snatcher. Like, she go dey make videos all the time take dey pepper. I don't know who she dey pepper right that time, my people. But Judy Austin right now, she's nowhere to be found. She don go hide herself because, ah, the gbasgbos e too much na. Make una see the way God take dey, na so God take dey work. Like, for inside the Bible, Exodus 14:14, e let us know say God shall fight for you, you shall hold your peace. Yes, so our God don fight for May Edochie, my people. All May Edochie enemy, dem don dey confused. And this matter of May Edochie, e go give a lot of people heart attack, and that people wey go give heart attack, number one na Judy Austin, my people. Like, make una no forget to drop una big congratulations for our beautiful May, and don't also forget to share this video, and also don't forget to hit on that subscribe button. Abeg, my people, if not because of me, make una subscribe because of our beautiful May, and also make una still like this video, my people, because na good thing na we all go dey see. I mean, good thing na go dey come our way. God bless you as you do that, and also remember, make una dey put una notification bell on so that anytime we drop any latest updates, you go dey get all the alerts. Thank you so much for watching us to this very moment. May God bless you and grant all your heart's desires. Guys, make I leave una, make una watch the video when Yul Edochie come come out, he come dey advise the men say don't beat women. Like, he talk many things. Make una just watch. See, guy man no dey hit woman. That's the truth. Guy man no dey hit woman. All right? Real men, real men, they don't hit women. Correct guy no dey hit woman. He no dey hit woman. He no dey hit woman. Correct guy no dey hit woman. All right? Just see, no matter what, no matter how she take vex you, if you're in a relationship with your girlfriend, your wife, no matter how she take vex you, look, just hold yourself. Hold yourself. Hold yourself. See, wahala dey every relationship, oh, that's the truth. Forget the pictures that you see on Instagram and all those things. If people tell you the things that happen inside house, you know, with relationship, with marriages, na so e be, e dey everywhere. You go just dey manage, all right? But no matter what, no matter what, you do not hit a woman. You don't hit a woman, okay? You don't. I dey tell you, because some guys, small thing like this, some husbands or boyfriends, small thing, they don vex. Hey, you, this girl, you too do. Na lie, e no good. E no good. We don't approve of that one. No be correct man be that. Guy men, correct guys, they don't beat women. They no dey beat. It's not a show of strength. Believe me, it's a show of weakness. Men wey dey beat women, e show say na weak man be that. If you want challenge person, go challenge your fellow man. No matter what your girl, your woman does to you, except she's being violent, try to walk away. All right? Don't, don't, don't. No be show of strength, na show of weakness be that. All right? No do am, no do am, no do am. Now, a lot of women, a lot of women, not all, oh, many sha, many, na for mouth their own power dey. If man talk one, woman don talk plenty things, you know, plenty. Some of them will push you. No hit am. Okay, don't hit, don't hit, don't hit. No matter what, many women na talk. As you talk one, she don talk 50. Even some women go as far as challenging their men, like standing, right? What will you do? You, what will you do? And all that. Men, no hit am. Don't hit women. Don't, all right? Real men don't do it. Na so that they take know, you know, some kind people. No do am, no do am. Just bone, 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 bone. Okay, just walk away. If it gets to the point that you can't take it anymore, you can't stand and have that conversation, you know, just pick up your car keys or something. You just walk out, go take a drink, take a drink, and then you come back. Trust me, by the time you're done with your drink and you get back to the house, you'll feel better. Your head don cool, you know, your woman head don cool, whether it's your wife or your girlfriend or fiance, whatever. All right, by the time you go out and, you know, calm your head for a while and come back, everybody will start, you know, looking for ways to make up and all that, and head go calm down. But no matter what, no hit woman, no hit woman. E no make sense. E no make sense. Another thing is, excuse me, a man's strength and a woman's strength, they're not the same. That's the truth. They're not the same. A man's strength and a woman's strength, they are not the same. All right. So sometimes she could push you and push you and push you and push you, and then you just, make I just give this woman one. Ha. Anything can happen. Believe me, things can just change. It can be the end of you. It can be the end of that woman. So they no dey do am, no matter what. It's crap. Okay, it's crap. They no dey do am. Na crap be that. No matter what, okay? No matter what, whatever it is, no matter how much your woman pisses you off, Please hold yourself, okay? Hold yourself, hold yourself. Just walk away. After a while, that anger is gonna go down and you guys will settle things. Real men don't hit women, okay? Don't do it. Like I said before, wahala dey everywhere. Oh, problem e no dey finish. Problem dey everywhere. Forget pictures on Instagram and everybody laughing. Relationships come with its own problems, you know, marriages, but no matter what, you don't hit. You don't hit. Okay? You do not hit a woman. God bless you guys. I love you. I love you. I love you. My name is Yul Edochie. Once again, signing out. Favorite guy, favorite friend, your favorite man.